D'Fro, déi ee sech muss stellen, Ass et normal, datt wann een an engem Land regelméisseg Rekordwuesstum huet, datt een trotzdeem Defizit an sengem Budget huet? Da muss een déi Fro äntwere mat Nee. Dat ass net normal, datt datt ee bei strammem Wuesstum och nach en décken Defizit huet. Aner Länner, déi manner Wuesstum hu wéi Lëtzebuerg, hunn méi, hu keng Defiziter oder kleng Defiziter. Ech nennen Däitschland, déi mat engem Wuesstum vun 1,6, 1,7 elo schënter e puer Joer schwaarz Ziffere schreiwen, déi ewuel hir Globalverschëldung iwwer 60 Prozent läit, mee déi en awer trotz deem Wuesstum hir Scholde staark konnten abauen, keng nei Scholde méi maachen a Scholde kënnen zrëckbauen. Wat geschitt enke mat dem Budget vun dem Lëtzebuurger Stat, wa mer dee Wuesstum net méi hunn? Wat geschitt, wa mer eng Kéier eng Kris kréien? Wa mer elo schonn bei esou engem héije Wuesstum en Defizit hunn, wat geschitt dann, wa mer enke net méi dee Wuesstum hunn, wa mer erëm en Nullwuesstum kréien an nach vill méi schlëmm, wa mer enke giffen en Negativwuesstum? Wéi giffen dann d'negativ Chiffere vum Budget ausgesinn? Här President, eise Finanzminister Här Gramegna huet virun 3 Joer säi Mandat ugetratt, an deem datt e gesot huet, hien giff am Fong nëmmen Minister, Finanzminister ginn ënnert der Konditioun, datt den Defizit am Staatsbudget giff ofgeschaaft ginn. An et muss ee soen, déi éischt zwee Joer, 3 Joer war et och an déi Tendenz gaangen. Mee wa mer awer haut kucken, datt wéi den Här Gramegna ugefaangen huet, den Defizit 466 Milliounen ass, an haut kënnt dee selwechte Minister hinner a presentéiert eis e Budget mat engem Defizit vun iwwer enger Milliard, da musse mer natierlech soen, datt en dat ënnert deene Konditiounen, wou e viru 4 Joer oder 3 Joer dat Mandat ugeholl huet, iwwerhaapt net respektéiert. A wann e sech selwer giff zu eescht huelen, missten am Fong soen, ech halen elo op als Finanzminister, well déi Konditiounen, ënnert deenen ech Finanzminister gi sinn, déi kann ech net méi anhalen an ech sinn e Mënsch, deen doranner seng Konsequenzen zitt.